Hello friends, welcome you all to my YouTube channel English Lovers. Friends, in this video we are going to take a poem Father Returning Home by an Indian poet Dilip Chitre. Friends, Dilip Chitre is a bilingual writer who has written in Marathi as well as English. He was a poet, a filmmaker and a painter also. He has written very beautiful poems in English. He has also translated few of the poems from Marathi into English. Present poem Father Returning Home is about a plight of condition of old people in our country, and definitely that plight, that condition is not good. So the poem sketches a picture of an old person who is a father of the speaker in the poem, and how his life is unhappy life, how he is not welcomed at home, how he is not wanted at home. So this poem is all about his sorrowful condition. And this poem is just a representative picture of all old people in our country. So friends, we will see few multiple choice questions on this poem. Let us begin. The first question is, what was Dilip Chitre? Dilip Chitre by profession kya the? Options are a novelist, a poet and a singer, a poet, a painter and a filmmaker, a poet, a critic and an essayist, a dramatist, a historian and a critic. So I have already told you that Dilip Chitre was a poet, a painter and a filmmaker. Question number 2. What mode of transport does the speaker's father use to commute? So in this poem, the speaker's father, he goes to work. Every day he travels to work. Commute का मतलब है अपने काम के लिए हर दिन एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना, that is commute. तो वो कौन सा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट यूज करते हैं ट्रैवलिंग के लिए? बस, ऑटो रिक्शा, कार या ट्रेन? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ट्रेन. Question number 3. The father's bag is stuffed with books, files, vegetables or grocery items. So in this poem, ये जो speaker के पिताजी है, the father, he carries a bag with him and his bag is stuffed with, stuffed यानी filled with, okay, it is stuffed with books. So the correct option is A. Next question, the father does not dash at home. So when father returns home, what does he do? So there are three options that he does. There is one option, one thing that he does not do. तो वो जो फादर है, वो जो पिताजी है, जब वो घर पर आते हैं तो वो क्या नहीं करते? Options are drink tea, eat a chapati, watch television, read a book. तो ऑप्शंस ए, बी और डी वो करते हैं, वो टेलीविजन नहीं देखते, वो टीवी नहीं देखते. सो ऑप्शन सी इज करेक्ट. Question number 5. The pitiable state of the father is compared with dash dropped from a long sentence. तो इनकी ये जो फादर है, इनकी जो कंडीशन है, ये कंडीशन बहुत ही पिटिएबल है. दैट इज वी फील सॉरी, वी फील सिंपैथेटिक, दैट इज पिटिएबल कंडीशन है. तो इसकी तुलना की गई है. इट इज कंपेयर्ड, दिस कंडीशन इज कंपेयर्ड विथ व्हाट? सो इन द पोएम, ये पोएम में पोएट कंपैरिजन करते हैं, और वो कंपैरिजन किससे करते हैं? ओके, सो एक्चुअली इट इज अ लाइन in a poem dash dropped from a long sentence. So options are punctuation marks, prepositions, conjunctions, a word. So the pitiable state of the father is compared with a word dropped from a long sentence. Option D is correct. Question number 6. What does the father contemplate? So in this poem, the father contemplates, contemplate यानी कि
बहुत ही गंभीरता से कुछ सोचना, think seriously something about. Options are he thinks about his children, B he thinks about the loss of human values, C he thinks about the man's estrangement from a man-made world, या फिर D he thinks about the present political situation in the country. So the father seriously thinks about the man's estrangement from a man-made world. Okay, जो ये लोगों के बीच ये दूरियां आई है, जो लोगों के बीच में जो लव नहीं है, प्यार नहीं है, अफेक्शन नहीं है, बॉन्डिंग नहीं है, इसके बारे में वो सोचते हैं. सो ऑप्शन सी इज करेक्ट. क्वेश्चन नंबर 7, वेयर डज ही कंटेम्पलेट? वो कहां बैठकर सोचते हैं? ऑफिस में बैठकर सोचते हैं, टॉयलेट में बैठकर सोचते हैं, या ट्रेन में बैठकर सोचते हैं, या फिर वो जब घर पर पैदल आते हैं रेलवे स्टेशन से तब सोचते हैं. सो ऑप्शन बी इज करेक्ट, वो टॉयलेट में बैठकर सोचते हैं. क्वेश्चन नंबर 8, व्हाट डू द चिल्ड्रन ऑफन रेफ्यूज टू शेयर विद द फादर? तो उनके जो बच्चे हैं, जो बूढ़े पिताजी है, उनके जो बच्चे हैं, उनके बच्चे उनके साथ, वो पिताजी के साथ क्या शेयर नहीं करते, क्या शेयर नहीं करते, क्या शेयर करने से मना करते हैं? रेफ्यूज टू शेयर विद. ऑप्शंस आर देयर प्लान टू ट्रैवल, बी देयर रूटीन, सी जोक्स एंड सीक्रेट्स, एंड डी देयर लाइफ एट वर्क प्लेस. सो ऑप्शन सी इज करेक्ट, दैट इज जोक्स एंड सीक्रेट्स. Question number 9, what does the father listen to before going to sleep? Okay, तो सोने को जाने से पहले वो पिताजी क्या सुनते हैं? The news on television, the discussion of his children, the music on the radio, या फिर the static on the radio. So the father listens to the static on the radio before he goes to sleep. What is static? Static is a noise. Static is a noise that is created when there is a poor transmission, poor signal. So there is a noise and that is called static. So he listens to that noise. So it symbolizes that there is noise, there is mess in the life of the father. उनका भी लाइफ कुछ अच्छा नहीं है, ये स्टैटिक के जैसा ही है. That is the symbol. Question number 10, what is the meaning of the word estrangement in the poem? Estrangement का meaning क्या है? What is the meaning of estrangement? Is it feeling of loneliness? Is it feeling of disconnectedness from the people? Is it feeling angry about something? Or is it feeling frustrated? So definitely estrangement means feeling of disconnectedness from the people. Question number 11, what does the father dream of? Okay, so वो क्या सपने देखते हैं? Ancestors and grandchildren, making money, migrating to his village, his wife. तो वो क्या सपने देखते हैं, किसके बारे में सपने देखते हैं? He dreams of his ancestors and grandchildren. Question number 12, what is the meaning of the word nomads in the poem? So there is a word used in the poem, that is nomads. So what is the meaning of that word? Is it people who are not mad, जो पागल नहीं ऐसे लोग? The original inhabitants of a country? C, groups of people who travel but do not settle down in one place? या फिर D, people living in the forest. So nomads means groups of people who travel but do not settle down in one place. कुछ ऐसे ग्रुप्स होते हैं, लोगों के समूह होते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रैवल करते हैं, कुछ देर के लिए एक जगह रुक जाते हैं, कुछ दिनों के लिए, कुछ हफ्तों के लिए, कुछ महीनों के लिए, लेकिन ज्यादा देर तक वो सेटल नहीं होते और दूसरी जगह चले जाते, तो उनको नोमैड्स कहा गया है. क्वेश्चन नंबर 13, व्हाट इज नॉट द मेजर थीम ऑफ द पोएम फादर रिटर्निंग होम? सो ये जो पोएम है फादर रिटर्निंग होम, इसकी मेजर थीम क्या नहीं है? तो यहाँ जो 3 ऑप्शंस है वो मेजर थीम इंडिकेट करते हैं और एक ऑप्शन जो है वो मेजर थीम नहीं है. सो व्हाट आर द ऑप्शंस? एलियनेशन,
rootlessness, the generation gap, the plight of women. So first three options, A, B and C, they are about the major theme of the poem, or that is the theme of the poem. Alienation is the theme of the poem, rootlessness is the theme of the poem, the generation gap is the theme of the poem, but definitely the plight of women is not the theme of the poem. So option D is correct. Question number 14. Which statement does not describe the appearance of the father? So the speaker's father is described in detail. So उनका जो appearance है, उनका जो हुलिया है, उसका description है इस poem में. तो यहाँ कुछ options है, तो इनमें से एक option वो appearance describe नहीं करता और तीन options जो है वो describe करते हैं. तो कौन सा ऐसा option है जो appearance describe नहीं करता? Options are A. His shirts and pants are soggy. B. His black raincoat is stained with mud. C. He is wearing spectacles. And D. His chappals are sticky with mud. So options A, B and D describe the appearance of the father, whereas C, that is he is wearing spectacles, is false statement. He does not wear any spectacles. And the last question, how is the tone of the poem Father Returning Home? तो ये जो poem है Father Returning Home, इसका tone कैसा है? Is it enthusiastic? Is it hopeful? Is it pessimistic? या फिर is it tranquil? तो शुरू से यहाँ जो father का description है, यहाँ जो father का picture portray किया गया है, वो बहुत ही ऐसा pessimistic है, कुछ भी hopes नहीं है. तो पूरा right from the beginning the tone of the poem is pessimistic. So option C is correct. Friends, I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, और अगर आप नए हैं मेरे YouTube चैनल पे तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए. तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. थैंक यू.